MLA Doctor Mansing Rongpi SOPDG scheme pen tovar kaselamji aphan long-e kesompon. Dokmoka along Congress krungchingsai amei kangni. Tovar kahenopik ajok Rongbonghat along Self Help Group atum kachesong. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District Bichithur pen Ulukunchi adak MLA Doctor Mansing Rongpi kabor-i pen ajok SOPDG scheme pen tovar kimi kaselamponji aphan long-e sompot tanglo. SOPD Gramin Scheme pen kapanongpon Bichithur pen Ulukunchi adak an tovar kimi kaselamponji aphan pini long-e sompon tanglo. SOPDG scheme pen long-e kesompon amei along rat asai klembangphu Lipson Bey pensi mei chariponlo. Mei along MLA Doctor Mansing Rongpi, MAC Prabhat Chandra Taro lapen MAC Dominic Uphing Maslai atum ta chetongdun. Mei along MLA Doctor Mansing Rongpi kaningjepon ateng ke malomso vet apor pen ke chelar phununi. Pijo pijo pensi ilitum alongri ta chelardun unpo. Laso atengsi angthek nangklangbomlo. West Karbi Anglong District anatthu penang an network kave arong dopiklo. Lasi lahaihui akesung kapavedetji aphan ta chingki chethanponbomlo. Lapen longdapprangpo pusi chechakpon. Meiphu alamthe along rat asai klembangphu Lipson Bey ahin pen labangso SOPDG scheme pen tovar kaselamponji athikadar aphan mesen lapen aron ateng pensi selampon nangji pusi sodak pen pachinipon. ইয়াত আচলতে উলুকুঞ্চিলৈকেতো 23 কিলোমিটাৰ, কিন্তু ইয়াতে মানে প্ৰথম এটা পৰ্যায়টো হ'লে 16 কিলোমিটাৰলৈকে যাব, এই মৰ্টেন পাৰ হৈ যাব। আৰু একটাটো মানে এই মৰ্টেনৰ আৰু সেই উলুকুঞ্চিৰ মাজতে এই কাউন্সিলৰ পৰা annual action plan লোৱা আছে, সেইটো তাতে এৰি থৈ এই উলুকুঞ্চিৰ পৰা আৰু এই বীৰচিংকিলৈকে 1.65 কিলোমিটাৰ, তাতো এইটো ৰাস্তাটো এইটো দি কৰিব। আৰু টকাটো আবণ্টন দিয়া হৈছে 9.86 কোটি টকা। এইটো দিয়ে প্ৰায় মোটামুটি চব জুৰি যাব আৰু। স্কিমটো কোন স্কিমৰ আণ্ডাৰত? এইটো স্কিমটো মানে দিছে, এইটো State's Own Priority Development গ্ৰামীণ, অৰ্থাৎ SOPDG। এইটো আমি ধন্যবাদ জনাব লাগিব মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু PWD Minister, Finance and Education and Health Minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা, যে ইয়াত অন্ততঃ আমাক কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট দিছে ইয়াতে। অৱশ্যে দিবলগীয়া আৰু বহুত বাকী আছে, কিন্তু এইটো দি মানে কিছুমান কামটো আমি ভালকৈ আৰম্ভ কৰিব পাৰিছোঁ। যেন মানে সবকা সাথ সবকা বিকাশ এইটো যে দেখিবলৈ পাইছে এই। Rongthoksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Non nangkeleji Assam Assembly election apor ahut methang asong ajakong kachepangtangponji aphan pura Congress rat chari asong atum kedamtang Thangthang niphai 15 arni Booth Sankalpa Shibir pu athepi enponsi bidi sore kachipi amei kapadopon. Bangso amei along Dongmukak along kedo Longkam Teron Auditorium Hall along Howraghat, Samelangso lapen Rongmongve Block Congress Committee atum chelang rapetsi Booth Sankalp Shibir mate Booth Committee klembang atum aphan seke kipi amei padoponlo. Howraghat Block Congress Committee ameiphu Jirhon Hanse kachepahemphupon bangso amei along lamjai sarpo lapen seke kipi atum KADCC ameiphu abarim HAD Minister Khorsing Ingti, APCC lamjai sarpo Mongve Rongpi lapen Master Trainers Ankit Bagbara, Bapusing Timung lapen Manas Hazarika atum chetongdun. Anparta KADCC dunmeiphu Roton Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ashok Teron atum pen danglok penang an Congress asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso amei along alohi atum pen kethanpon ke non kevangji MLA kilik ahut kachari ajakong kachepalongvekji aphansi Longthom Block Congress keparlo Booth Committee atum chetongdun aphan do-an bidi sore chethanpon. Anparta non kechariponbom BJP atum pen kachingrai thek pen India aron alo along ketok kejokvan kedo thekji aphuthak setame chethanpon. Lapen BJP aphan paremsi hormu anam keso pen pen kachepajok thekji aphuthak setame chethan chimumpon pusi KADCC dunmeiphu Roton Ingti pen pherangke aphan nangpachinidun. আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টি হিচাপে বিজেপিৰ ধৰণৰ পৰিৱৰ্তন নহয়, এতিয়া ৰাইজে পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে। বিজেপিৰ পৰা মুক্তি হ'ব লাগে। বিজেপিৰ পৰা মুক্ত হ'লে আমাৰ ভাৰতটো বাচি থাকিব আৰু ভাৰত বাচি থাকিবৰ কাৰণে আমি কি, এইটো কি, আমাৰ সংবিধানটোও বাচি থাকিব। সেইটো কাৰণে আমি ইয়াতে কি হৈছে, একটা ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰাম হিচাপে আছে। মাষ্টাৰ ট্ৰেইনাৰ আমাৰ ছত্তীশগড়ৰ পৰা আহিছে। প্ৰত্যেকটো বুথ কমিটি যিটো আছে, সিহঁতক ট্ৰেইনিং দিয়া হৈছে। আৰু আমি সকলো ৰাইজক সেইটো আমি আহ্বান জনাইছোঁ যে ইমিডিয়েটলি সকলো সজাগ হ'ব লাগে সকলোৱে, কাৰণ বিজেপি যদি নেক্সট আহে, আমাৰ পূৰা ইণ্ডিয়াটোৱে আমাৰ যিটো ছিষ্টেমে সলনি হ'ব আৰু সকলোৰ কাৰণে বিপদ আছে। সেইটোৱে কথা। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Langrai along pen arnivang sangti kepon agari kacheleng ajok tovar kaheno-et lapen aduk abet kepanghundet pen kechechak dorsi sai jokje nimarli atum kachesong pen gari khangdundet. Northern Range Dolamara kaparlo Deithor Forest bidangkang Deithor, Daihori, Kalyani lapen Rangsali alangrai pen arnivang jopangthang sangti keroi chimit mepin ajoine tovar kacheleng kesung nang. La anchot ta kali, langroi along JCB pen sangti kephur ajoine langroi heno-etlo. Lapen sai chotiki alongle anta kanhok thedung. Bangso alam aputhak kedamtang aningkan Nilip lapen Duarbagori arat chingrumsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan panongsi DC arideng langroi along machine pen sangti kephur ingtonnangji pu aputhak pinpur alo pidam-etlo. Labangso gari amalik atum aphan vang nangji lapen komat ma la amohol ke-en atum aphan sitame ladak nangchetongsi netum aphan nangchingvai nang, pini ke netum labangso kali kedam atovar along monit atum kesiksak do, ali tovar sitame henopik, lasi labangso atovar along netum aphan lekbuk lekvor an sitame nangpaklangpon nangpo. An nanglang sita nangchedung nangpo lapen tovar lekbuk lekvor an ta nangchepapleng nangpo lapen ke non amat nelitum lahai hai agari kekhangdun alokot kadokave ta nangchedondun pensi dak high school adung along nelitum lahai agari khanglo, lasi komat ma athika ke-en abang sitame lahai agari motor aris nangchendun ra laso ali nangbonaiji aphan ni. Bonta bangso alam ardi pipedet asonsi do. Lapen sangti amohol aphanta aphoi phoi tovar kevak ke-orji anparta lang kachedungji aphanta pachinilo. Bonta asai cheklemkledet ajok pini arni anke sarpimar atum ta kachepaningding dorsi sai jokje sangti kepon atruck jasemet dumper an khangdun-etsi ningve jopangthang anta alanglitum dumper pacheleng longle pusi kether padopon. Pinpur ponme inut banghini methang ale ajoine rong arat atum kesung nang lapen langroi along pen kejun alang kachesok atum ko-an ne akesung phonangkokpo. Lasi bangso aputhak jakong kedo atum rat apharman matha parsik pidun asonte mesenji. Akimi nelitum theklongle chu aduhu akademand ta alanglitum thangnat ta pichun pipe apotsi pini apor netum SSG hoi pen netum ladak akademand ke lahenlo. Ha? Larsing MBO. Larsing MBO pen netum kademand ke lahenlo, ali paklam-et nangpo lapen aduk pavedet nangpo lapen osomar kedam kevang siksak pik apotsi gari kachethon atum ta do lapen akeng pen kedam atum ta do apot labangso nangpichun pipe tik ke nelitum ningve 12 baji 1 baji tame netum kachesong ingtonte. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini arni anta sorkar pen thang avarsai kelongdunde Duar Amla constituency kaparlo Harlak Ronghang arong asor Ronsing Teron ahemtun aphan Lipson Bey kerap kepajirdam. Ahok, alanglitum bangso apirthe kabochedun sungpik hangjang. Ronsing Teron alangli achor abang ta ari heno. Laso ajoine alanglitum choklem chodam un-e an-e-om kecholongji ke helovinglo. Kedo kethak ahem kave, chek arpong kejang thang lapen phelang asarnung kepret tang aromsi ningkreng barla ta tomon arve lapen arni are pensi kachingtang nanglo. Mekre buprupan kajinso meme ahemtun aphan pini arni anta sorkar pen kachechardamdedet abangke ningduk meme binong. Ronsing Teron kachethan ateng ke lapu-an kesung keboi chechak nangbom aphi ta pini arni sorkar akerap chomatdun dak longlelang pusi ningduk chipipon. Ningkan ko-an kabojitang ho? Ningkan, ningkan kethom de ko. Di. Tangte nanglitum aphan dak sorkar pen thang kerap longdun. Longdunde. Hemso, Orunodoi la kadokave sorkar pen kerap. Kerap longdunde. Tangte nanglitum labangso hem along bang ko-an lo kedo? Bang thom. Komat mat lo? Okay. Keso, ani. Okay, apai. Tangte non nanglitum dak bochebom along nanglitum kopi asai si choklem? Sai tiki bom lo ya lo. Tiki bom choklem lo. Tangte nanglitum ko-ansi ning chethe lang, non nanglitum kedobom ahem aphuthak lamthe nang ko-ansi ning chethe do? Mane aphrang ke mane tomon arni arve apor lo. Nangtum kopi pisi labangso atum nangtum. Chelangrot athai pisa. Tangte nanglitum aphan dak sorkar pen, mate sorkar pen, nanglitum aphan kerap longdet pen. Longdun aphan. Lapuson kesung thektik apor ahut ning keme abangphu Lipson Bey humri damsi alanglitum keduk kesung araje kethekdam long pen alangli ta ning keduk amekri budam phrok-an. Alangli methang jongjong akhi pen ahem asarnung kachidipji aphan kedorchit phelang kenamji aphan tangka raptekangsi asarnung kedip ahut tebok terai arat atum kacherap chetodunji aphan ta choningri tekang. Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tadi pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.